Tora kuona magana mange twebenge tugiatoreta otwacha namayana manene abantu baitu basiretari barairaria including my sister-in-law. Yona ite komanya after 4 days atesta nene no arenga se accident nga motore ngendo tora batire nyasaye aba boremu andi toka ndere kubwaterana nata dokwana siasa lakini tian comment ile ntakama ekeroto umena simbarati noko unite abagusi tali oko unite abagusi moiwete igieko era moto korengere aquí nzimba na jire ko imoreta asimatiani mota aukira ingom ebati ya metianginere ebati ya matianginere yo pie ngomo nene ye pati ye ngo yetenerete ninje ngomo mbori maswali ara abwe kiagara inche no mugako yo na motore aso ayana na kiregento na nego jumo yoto tobe ke ngobo gambi moto chikobeko Fred that mokwane ne chinguru unity yomagusi teko baisiko nayo mwegu ilomna toko na ujimo toko amba na onye no yore sikake toko mareta ange ngora otota de chikura chonzi shibasa amo el toranyare utwara maskani ekyo moelio